Walau kuntum fi burujin musyayyadah. Bandingan itu rezeki pun mencari kepada kita. Urang bahari baulah percontohan. Keperluan kita ini sebagaimana bayang-bayang. Apabila kita memberaknya, dia tambah jauh. Tapi kalau kita berpaling, dia mendatangi di belakang kita. Lihat contoh orang-orang yang ulama, yang soleh. Dia betul-betul melaksanakan kharaqtu li ajli, maka dunia itu datang kepada dia. Muyak melihat dunia datang. Sebaliknya, orang yang sudah zalim mencari dunia nang semestinya inya untuk Allah, tapi digunakannya untuk dunia, tumbang tumbalik. Pahabisannya bang. Bang. Apa tulisannya? Bang. Krop. Nah, itu. Jadi kalau ada krop, janganlah dimulai dengan bang. Sebab bangkrut. Sarik kah lawan. Jangan membangkrutkan urang. Urang lain bapikir-pikir watas sorang bangkrut, jangan hakun. Itu aja. Bioskop tu ada, tapi kita kada hakun menonton. Diulahnya pasar iwak. Pasti. Pasti. Karena kita mau menonton, maka diperbesarnya bioskop itu. Jadi kita aja lagi. Oleh sebab itu, wajib bagi orang awam benci kepada tempat mungkar itu dengan hatinya. Kepada ulama menyampaikan hukumnya itu haram. Kepada pegawai, terutama polisi dan TNI, mahancur tempat itu karena inya batangan besi. Kalau semua melaksanakan, ulama dengan menyatakan hukumnya haram, masyarakat awam membenci kepada tempat mungkar, dan pemerintah yang memegang akan besi dengan tangannya, maka negara kita atau kampung daerah kita menjadi baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur. Tuhan kada menyalahi janjinya, walau anna ahlal qura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatim minas samai wal ard, walakin kadzabu fa akhadnahum bima kanu yaksibun. Allahumma ighfir dzunubana wa jami'a ummati sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, ihfazna wal muslimin, warhamna wal muslimin, wahdina wal muslimin, wa ahwil ahwalana wal muslimin ila ahsani hal, ya Allah. Allahumma ij'alna, ya Allah, mufarrahin Rasulillah sallallahu alaihi wasallam fid dunya wal ukhra. Innaka ala ma tasha'u qadir. Ya ni'mal maula wa ya ni'man nasir. Birahmatika ya arhamar rahimin. La haula wa la quwwata illa bika, ya Allah. Kalau manusia ini alam kabir, maka kita ambil nang besar, nang halus udah ada. Sifat langit ada di badan kita, yaitu kepala. Sifat bumi, kaki. Tumbuh-tumbuhan, bulu membulu. Air, liur. Api, hinak kita lihat ya. Panas. Angin, bahanu bakantut. Ada. Tanah, coba kalau sampai seminggu kada mandi, dipusut-pusut ada daki. Nah, malaikat ada, Rakib Atid, kiri kanan. Itu sebagai bukti-bukti bahwa manusia alam kabir. Memang dia adalah orang yang paling mulia. Asal dia mau melaksanakan tugas untuk Allah semata-mata. Jangan diperuntukkan yang lain badan kita ini. Sadarkah? Coba lihat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Fa idza faraghta fansab. fansab, wa ila rabbika farghab. Kita banyak buang-buang waktu. Banyak kada untuk Allah, banyak. Nah, oleh sebab itu, kalau sudah dosa itu ada, pintu pertama taubat dibuka. Selama belum masuk di pintu taubat, kada akan bisa kita berjalan. Harus pintu pertama dibuka, baru bisa menuju pintu kedua, ketiga, keempat, kelima. Tobat dulu masing-masing dosanya. Secara umum dosanya kita salah menggunakan badan. Mestinya untuk Allah, sekalinya terpaling untuk nang lain. Padahal nang lain itu sudah dipersiapkan gasan kita jua. Duit Allah Ta'ala banyak bisi, kada gasan sidin. Kalau pang Tuhan baulah sakalian gedong, kada gasan sidin. Atau Tuhan baulah toko gasan duduk berjualan. Kada. Kalau pang Tuhan baulah sekolahan, gasan sidin sekolah belajar. Kada. Kalau pang Tuhan baulah paumaan, gasan sidin batanam banih. Kada, samunyaan gasan kita. Wa sakhkhara lakum ma fis samawati wa fil ardi jami'an minhu. Ini banyak kada tasadari. Aku untuk siapa? Untuk Allah. Sekarang, oh, salah jajak, salah langkah. Urang nang menuntut ilmu untuk Allah aja dulu sudah dibicarakan, talibul ilmi takaffalallahu birizqih. Itu takaffala itu khas, jaminan yang istimewa. Nah, istilahnya di pemerintahan, urang itu pangkat tinggi. Apabila pangkat tinggi, gajinya banyak dan dipelihara. Coba lihat urang bapangkat, mesti bapangawal, tanda takutan. Ya. Dipelihara, dimuliakan, gajinya banyak. Apalagi mun rajin maurusi urang, banyak pulang dibari urang. Coba lihat urang bapangkat-pangkat, takuni bupati lah. Begawi mulai jam 8 sampai jam 2. Kena mah magrib ada urang bilang, urusakan bupati ini, ini dapat duit pulang minta. Nya rajin menolongi urang. Ada pulang ngarannya honorium. Bakawal lawan akuarium. Untuk Allah. Dicap pulang di belakang manusia mulai dalam parut. Subhani ma a'zama syani. Ana wahdi liman arafani. Ini tulisan dengan nur dari Allah Ta'ala di setiap belakang manusia, mulai di parut ibu. Subhani ma a'zama syani, ana wahdi liman arafani. Luar biasa. Ini wafak dari Allah Ta'ala nih. Tuhuk minta cariakan ulun bini, ada tulisannya di bini, aku kada melihat jua. Nang belakang aku pun ja bini liatiakan, nang laki maambil kacamata. Ada ai tulisannya jar. Pina batahi lalat babulu. Lain. Itu ngarannya bini nang batahi lalat, tahi lalatnya keluar babulu. Bungul ai. Ini tulisannya tulisan nur. Bukan ada huruf nang seperti nang batulis nang bacap itu, kada. Subhani ma a'zama sya'ni, ana wahdi liman arafani. Coba, setiap manusia kadada sesamaannya, Guru Usup nya lawan Guru Masdar belain. Guru Masdar lawan Guru Asnan, salanggaran ini berapa ribu, kada sama. Lamun kita manggambar, pasti sama dalam. Kada kawa nak malain-lainakan, sampai na sama aja gambar. Ini Allah Ta'ala maulah balain-lain lah. Nah, sedikit hidungnya dimesekakan Tuhan, lain potongan dah. Jarijinya sama, kukunya ada nang pina handap, ada nang lincip. Hah? Sama semuanya, kantutnya balain, ada nang nyaring, ada nang gamat. Babinian tu kantutnya gamat-gamat. Lalakian kenapa rebong-rebong? Lalu ada pertanyaan si Palui, kenapa jadi kantut laki-laki nyaring dari kantut bini-bini? Dijawab oleh si Palui sendiri, karena kantut laki-laki mempunyai mikrofon dan dua baterai. Babinian kada ada babaterai, kada ada bamikrofon, jadi gamat, nah. Nah, nah. Luar biasa. Ya kan? Luar biasa. Salanggaran ini nang pulang macam-macam, kada nang samanya. Samunyaan. Wa min fadailidz dzakari. Ini hasil daripada si Utuh. Utuh Longornya. Ibak salanggar. Bakas gawian Utuh Longor. Sasak langgar. Kada mayu lagi baras bagambut. Bakas gawian ini, gawian nang basasunyian. Harat banar Utuh Longor tu sakalinya. Mangasurani, mun pina taparak-parak, bawisa, bagana, masuk parut. Subhani ma a'zama sya'ni, ana wahdi liman arafani. Itu menunjukkan bahwasanya manusia ini adalah mazhar al-hakam bagi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kenyataan yang paling besar dari Allah Ta'ala. Zat manusia, kenyataan bagi zat Allah. Sifat manusia, kenyataan bagi sifat Allah. Asma manusia, kenyataan bagi asma Allah. Af'al manusia, kenyataan bagi af'al Allah. Tapi manusia tetap manusia, Allah tetap Allah. Al-haqaiq la tanqalib. Ar-Rabbu Rabbun wa in tanazzal, wal 'abdu 'abdun wa in taraqqa. Nang kaya apa aja deh, hebatnya anak kada mau jadi abah. Nang kaya apa uyuhnya abah kada mau jadi anak. Ini memang abah, abah terus, anak pang, anak terus. Biar anak tu jadi jualan. Di Nagara banyak orang menjual anak. Anak mana? Anak titik. Hah? Sungai Tuan kan banyak menjual anak titik. Ya Allah. Nah, supaya kita ini kembali taubat, menunjukkan diri kita kepada Allah sesuai dengan wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati wal arda hanifan, satu, musliman, dua, wa ma ana minal musyrikin. La syarika lah, wa bidzalika umirtu wa ana, wa ana, angkat tangan, minal muslimin. Aslim, taslam. Harus punya guru, syekh, mursyid, melajari ilmu, murabbi, memimpin amalnya. Setiap orang bisi guru, jangan lagi mengaji ke guru lain. Setiap urang diri mursyid, jangan lagi maasi pander urang lain. Kebanyakannya guru dua tiga ikung. Kebanyakannya masih menurut nasihat urang nang lain dari guru kita. Di sinilah nang jadi manusia ini kada sampai kepada tujuannya. Semestinya kalau sudah bisi Allah satu, jangan lagi mau mencari Tuhan yang lain. Kalau sudah bisi kalam Allah satu, jangan menurut kalam yang lain lagi. Karena Allah itu tajalli kepada guru kita, Syekh Murabbi Mursyid tadi udah. Kenapa pulang ke lain-lain? Itu kebanyakannya yang kada berhasil. Coba lihat, kalau urang kada bisi Syekh Mursyid Murabbi, inya berjalan ke situ kemari itu atas pikiran sendiri, bukan atas izin dan perintah dari gurunya. Inya handak ke Jakarta, iya ke Jakarta. Inya handak ke Sulawesi, iya ke Sulawesi. Bukan gurunya nang maatur nyawa ke sini, nyawa ke sini, kan bukan. Hanya dengan perasaan dirinya sendiri. Kehendak sendiri. Handak berjualan limau, ya jualan limau. Bangkrut, berjualan apa, itik pulang. Nah, itiknya garing, jual ayam pulang. Ayamnya mati bakajut, jual kambing. Kambingnya batulis, untung selamat, ya. Nah, itu inya kada bisi nang memimpin, kada bisi. Coba lamun bujur-bujur ada bisi Syekh Murabbi Mursyid satu aja. Apa nasihat dan isyarat sidin dilaksanakan, pasti sampai kepada yang dimaksud. Jangan terpengaruh dengan orang-orang yang lain, walaupun berjalan di atas banyu seperti jukung. Walaupun bisa melihat yang di dalam seperti komputer. Walaupun bisa terbang seperti kelawar. Artinya karamatnya hebat. Tapi namun lain dari syekh kita, lain dari mursyid kita, jangan terpengaruh. Pasti godaan tu ada, karena urang nang pina ganal pada kita, ganal pada guru kita, lalu hambar lawan guru, baalih ke lain, ya itu kan. Mahina pulang ka guru, guruku kok jadi bisa tarabang ya. Sidin tu bisa tarabang, kalalawar tu pang, sunyi inya tarabang, hantup-hantup lagi. Kada paham nang ngaran karamat tu istiqamah khairun min alif karamah. Aduh. Tuhuk dicari guru, ke mana si anu, kada tahu jua ulun, jar kawannya kan. Bininya takuni pulang, ke mana laki nyawa, ya kada tahu jua jar. Kan. Sekalinya antara langit wan bumi adanya. Ke mana jar, umpat lawan rombongan. Rombongan siapa? Rombongan si anu. Baapa? Ya beceramah. Oh, umpat beceramah kah? Bisa kah beceramah? Kada, umpat banar jar gitu. Nih, mbah bini pang diapai? Kada tahu lah. Mbah anak pang di kampung? Kada digaduhi. Asik umpat lawan rombongan ceramah. Bini dan anak dibiarakan. Kaya apa hidupnya dan sebagainya. Maka itu namanya tertipu. Kada sedikit rombongan itu. Ada rombongan pulang saraba putih pakaian. Pulang bemalam di masjid-masjid. Makan mun ada urang bari makani, umpat, mun kada dicariki urang. Gawian sembahyang berjamaah. Umpat pulang baampat balima di kampung. Situ kamari. Di mana pakulihan duit? Amerika nang mambayarinya. Namanya Islam jamaah dan macam-macam. Bini kada digaduhi, anak kada digaduhi. Ada pulang macam-macam umat Rasulullah itu. Sudah 72 golongan tu muncul nang ujar Nabi itu urang neraka. 72 muncul sudah nang masuk neraka. Nang masuk surga cuma segolongan. Man ana wa ashabi. Sekarang nang man ana wa ashabi menjadi gharib, menjadi langka. Jadi kembalilah kita semua Ingatlah bahwa diri kita ini adalah umat Rasulullah. Ingatlah bahwa Rasulullah itu meninggali kita bukan harta, meninggali ilmu. Ingatakan itu ja, Rasulullah meninggali ilmu habisnya. Amun sudah sidin meninggali ilmu, kenapa kita kada maambil peninggalan sidin? Kalau harta peninggalan Fir'aun, Saddad, dan Karun, kenapa kita menuntut nang ditinggalakan, nang ditinggalinya Saddad, Karun, Fir'aun, meninggalakan nang ditinggali Rasulullah? Apakah kita dengan Rasulullah sudah jauh? Pertanyaannya, apakah kita sudah dekat dengan Fir'aun atau Yahudi atau Amerika? Sampai apa pun gerak kita dari Amerika semua. Sekarang di Saudi, apabila merek Amerika, kita menukar, dibarinya tambahan gratis supaya payu produknya. Apabila kada menukar produknya, dianggapnya musuh dan teror. Daripada Amerika sombongnya di dunia ini. Maksudnya kan nang dari inya aja nang ditukari oleh dunia. Jangan lagi menukari nang dari Jepang, Yapan. Hanya mutaminala. Bakucang lah. Tahu kamu kucang? Itu bahasa Cina. Inya urang makan bakawa Cina. Urang bahasa Cina barataan, inya kada bisa badua. Cina makan mintolo. Begapit. Nang ini urang kada bisa begapit. Bahasa Cina kada bisa. Pura-pura bahasa Cina jua. Makucang. Ya. Artinya kita bakucau aja makan. Ada pulang urang tuha malihat kananak, kananaknya bakamih. Kahandakan managur ada bahasa Cina. Nya kada bisa bahasa Cina managur. Hancing congok, ya. Hancing congok, hancing congok. Artinya bawa hancing cuai. Ya, bahasa Cina ya Allah, hancing congok, ya. Artinya hancing cu. Baunya hancing. Macam-macam. Makan pulang bakal urang Arab, saurang kada bisa bahasa Arab, nah iya. Ngalih banar sakawalan kada bisa bahasa Arab, atau urang Arab umpat di sekumpul kada bisa bahasa kita, iya. Pak makanannya ada, rancak diulah pander. Acar. Intalu sabuko. Lalu bahasa Arab, ana syaballah, inti syaballah. Inya sebelah orang. Ana syaballah, inti syaballah. Bunyi ibn Arab, kalau syaballah, syaballah. Sudah sebelah, sebelah, artinya. Cocok banar. Kalau Guru Jahri itu kan dia bakisah, kisah urang kada bisa bahasa Arab, bakawalan Arab. Ada ubis. Ujar kawan, "Mir rahman, rahmani." Oh, itu. Abda ubis dibaca. Handakan bahasa Arab. Wa bil rahim, tidak ingat ihsan. Aduh, Guru Jahri. Itu guru lawak hebat. Samuaan katantuan Allah, nang tatawaan kah, nang mandam, nang mangantuk kah. Jadi rami kalau kita di iradat ni melihat ni, ini pang katantuan Allah. Ada nang gigi tinggal dua. Jadi jangan dipender, jangan dipender, kada boleh diam ja. Nah, ada nang galak-galak, ada nang pina kipu, ada nang handak makan. Macam-macam pikirannya, ada nang ka situ, ka sini. Samunyaan panantuan Allah Ta'ala. Manusia itu ya punya urang kalaras. Kalaras karing, persis kalaras karing. Kada bisa napa-napa lalu. Limbahnya ditiupnya angin kudrat iradat, inya kada kawa mahalang-halangi. Lama ni lima, apa ya? Atawa la mu'ta lima mana. Atawa la radda lima qada. Atawa la yanfa'u dzal jaddi minkal. La tataharraku dzarratun illa biiznillah. Dalilnya Allah muridun, yaitu dalil sifat iradat. Fa'alun lima yurid. Fa'alun lima yurid. Allah berbuat sesuai iradatnya. Tidak ada perbuatan Allah nang berselisihan dengan kehendaknya. Semalam waktu iradat, pahaman bahasa Banjarnya, Tuhan menentukan. Semua ketentuan Allah, tidak ada nang di luar ketentuan Allah. Ketentuan Allah dibagi hanya dua, nyaman dan sakit. Pabila nyaman, kita menerimanya dengan syukur. Pabila sakit, menerima dengan sabar. Siapa kada syukur atas nikmat, kada sabar atas sakit, maka cari Allah nang selain dari Allah Ta'ala. Cari Tuhan lain dari Allah. Kada boleh lagi banaung di bawah langit Allah Ta'ala. Sarik dengan Tuhan. Kada sedikit laki-laki bini-bini nang kada diridhoi Tuhan hidup di dunia ini. Dikutuk selama dia di bawah langit, dikutuk Tuhan siang malam. Karena kada ridho, kada sabar dengan bala, kada syukur atas nikmat. Dibari duit disayanginya, kada dibari hamuk. Banyak tu ya. Disehatakan awak, bawanya guring bahimat. Disakiti, hamuk. Manya sakit gigi hamuk, manya ampik sakit gigi, subuh manawar, guring nyanyak. Ujar Tuhan, jangan nyawa batuhan unda lagi, cari Tuhan lain dari unda. Kada boleh lagi banaung di bawah langit, langit unda. Ulun kada banaung bawah langit, langit pian ja, ulun banaung di atas atap. Di atas atap banaung, salah-salah nyambat kada. Banyak ai kan, coba lihati bini kita, diri kita, anak kita, mintuha kita, menantu kita, ipar kita. Nang apabilanya senang, kada syukur. Pabilanya sakit, kada sabar. Ada sadikitan urang nang di rumah kita aja dulu. Gigi sakit, kepala diantupakan. Jangan giginya sakit, kepalanya pulang bincul. Coba manusia nang kada bisi syekh murabbi mursyid. Kalau urang bisi syekh murabbi mursyid, kada bakal kaitu. Bahkan dapat bala, inya syukur kepada Allah. Han, tingkatannya bala dianggapnya nikmat. Karena sedikit pun daripada ujung, napa tak, ujung syauk tu napa, duri. Ujung duri sedikit tacucuk ka awak kita, pahalanya ganal banar. Kada percuma duri tacucuk di awak kita sedikit, kada percuma. Itu pahala nang ganal. Tuhan memberi pahala nang besar dengan adanya kejadian tacucuk duri sedikit. Apalagi, nah, parut bangkak, nah, batang paha bangkak, nah, bangkak. Nah, batis tuh bangkak. Apalagi ini ajrun azim dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pahala nang ganal, kada malawan kita sumbahyang saban malam, puasa saban hari, basadakah mambari makan urang saduniaan tiap hari, kada malawan dengan adanya ujian ini. Asal kita ridho. Raditu billahi wa bil islami wa bi Muhammadin. Kada usah mencari karamat, karamat tu kaya mana mati. Nang wahini aja sudah nah. Nang wahini ja sudah. Pahalanya banar bagi urang nang bisi Syekh Murabbi Mursyid. Syekh Murabbi madahkan nyawa ajrun azim. Nyawa luar biasa pangkat di sisi Allah. Buktinya tuh, nang ganal-ganal daripada napa? Tacucuk duri ada di awak nyawa. Urang pun sampai ka Singapura tahu panyakit nyawa ini. Artinya saksi bahwa nyawa ini urang nang disayangi Allah tu banyak, bukan di Indonesia ya. Jadi tenang, hati tenang. Tapi kada malapas syariat, tetap aja bausaha, bausaha. Dokter-dokter pulang mausahaakan. Ujar dokter, kalau cuci darah Sanayan, pian itu hari Kamis sudah uyuh, hari Sabtu tambah uyuh, hari Ahad tambah uyuh, sedangkan Kamis, Sabtu, Ahad pian bakarja, maajar. Jadi pas auyuhannya di situ pian bagawi, kasihan pian. Kalau bisa, pian itu bagawi rahatan sehat, yaitu hari Arba cuci darah. Kalau cuci darah hari Arba, Kamis sehat awak. Ya kan? Nah, itu. Sabtu sigar awak. Diharapkan malam Jumat hadir mau burdah sebab sehat. Sabtu sehat, Ahad sehat, diharapkan malam Sanayan kawa baca maulid. Hari Sanayannya menurun sudah kesehatan, tapi istirahat, kada pengajian. Hari Selasa istirahat pulang, walaupun menurun napa, anu, kesehatan, tapi istirahat. Ada bandingannya istirahat ini. Arba cuci pulang. Anjuran. Sampai ka situ Allah Ta'ala kasih sayangnya. Dokter sampai ka situ bapikir. Maaturakan jadwalnya aja. Jangan Sanayan lagi. Ah, kita baturut aja, sebab itu fas'alu ahla dzikri in kuntum la ta'lamun, urang nang bapangatahuan mamikirakan, kita turut. Jadi abah insya Allah Ta'ala Sanayan isuk cuci darah, kemudian Jumat cuci darah, kemudian setiap Rebu. Setiap Rebu. Setiap Rebu. Doakan aja mudah-mudahan. Artinya Allah Ta'ala kalunya bagus memberi umur kita tetap ada lagi. Kalau ada manfaatnya kita masih bisa sehat. Tapi kalau kada ada manfaat lagi di dunia, kita fabatnul ardi khairun laka min dahriha. Kita bulik mendatangi Rasulullah dalam kubur. Sebab Rasulullah udah menunggu dalam kubur berapa lama, rindu dengan orang yang cinta kepadanya. Rasulullah menunggu dalam kubur sudah. Nah, di sini masalahnya muridun apa pulang tugas kita. Kalau iradat tugas kita semalam syukur dan sabar, ya kan? Nah, itu. Kemudian maka patut bagi mukmin mu'taqid bahwasanya ia banyak berminta doa pada Allah Ta'ala dengan segala kebajikan dunia dan kebajikan akhirat, dan menolak segala bala dunia akhirat adanya. Jadi, itu kalau sudah kita tahu Tuhan bersifat muridun, semuanya ketentuan Allah, maka kita disuruh berdoa. Doanya diatur, minta kebaikan dunia akhirat dan minta jauhakan daripada bala dunia dan akhirat. Ujar urang bahari, "Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar." Ujar urang wahini itu ngarannya doa sapu jagat. Ya kan? Itu. "Rabbana atina fid dunya hasanah," ulun minta dunia nang baik-baiknya aja. "Wa fil akhirati hasanah," akhirat minta nang baik jua. Wa qina adzabannar, selamat ulun dari neraka jahanam, apalagi. Tapi di sini pasan sidin banyak-banyak meminta doa. Iya nang lalu kita di dalam sujud membaca Rabbana Atina disusun oleh guru-guru bahari sampai ke guru seman, sujud terakhir membaca Rabbana Atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah 10 kali. Apalagi sembahyang hajat, anu sujud nang terakhir itu disusun oleh ulama bahari membaca Rabbana Atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah 10 kali. Hanyar bangun. Sembahyang hajat ya. Nah, cuma ujar guru Haji Abdurrahman Siddiq, Barabai, Tupi, apabila membaca Rabbana atina fid dunya hasanah, lalu tuntung membaca, sandal hilang, jangan daur. Sebab hilangnya itu bagus tuh. Bagus tuh hilang. Kita minta nang bagus. Siapa wani memadahkan Tuhan kada mengabulakan? Ya lah, pak hilang sandal, bagus tuh sudah. Nah, kita minta nang bagus. Kemungkinan lamun sandal tu masih ada, kada baganti lah nang hanyar. Hah? Ya kada? Nah. Kemungkinan lamun sandal itu ada, urang kada mendoakan. Limbahnya hilang sandal, siapa? Guru kehilangan sandal jar. Kasihan guru jar. Ada nang mengasiani. Ujar nang bajual sandal, nah ulun minjaminya pian jar. Nah, minjaminya barang nang hanyar. Asal bisa-bisa menerima hikmah apa nang terjadi. Setiap sesuatu ada hikmah. Hilang sandal ada hikmatnya. Sekurang-kurangnya hikmatnya itu, itu sandal mungkin syubhat atau haram. Kita minta nang bagus. Nah, itu haram diambil tu nang kada bagus tadi. Di CCTV di rumah hilang, kita minta Rabbana atina fid dunya. Mungkin TV itu waktu berjualnya, menukarnya kada beakad, haram kada. Jadi Tuhan membersihkan rumah tangga kita, nang kada bagus, kada bagus di rumah diambil Tuhan melewat sualing. Jodoh demikian, kita minta di dunia nang baik. Hah? Pak, bini kita ke pasar nak nukar iwak, tarujuk beca, masih belaluan. Nah, berapa umurnya bini? 90. Apa ikam? Gantiannya 16, nah, yuk. Babisa-bisa aja kanapa nang terjadi tu, hikmahnya nang dihadang. Jangan dipender, ini bisa banar, ada aja hikmatnya aja. Woi, bunyi hara. Ada nang pandernya bunyi urang munafik. Munafik tu kalau bapander rajanya. Wa in yaqulu tasma' liqaulihim. Kalau bapander rajanya, bak tarujuk, daur jua. Ridho-ridho aja lah nyawa aja, ridho-ridho aja biar batakbir. Bak sidin nang kena, muaran bemamai pas kemarin nah. Mander munafik tu bisa ai, mun urang nang baiman ranai ja tapi dipakainya. Tapi memakai, ranai tapi memakai. Itu kisahnya dicontoh dah. Bisi bini, sayang lawan bini tadi, masuti, miciki, bemasak nyaman, beres, kada mau makan kecuali lawan laki. Setengah malam kada mau makan, kada mahadangi laki dulu, lakinya guring aja. Serabanya panas, kopi panas, teh panas. Munnya laki bangun, dialih lawan nang panas supaya sigar nang laki. Umur 90. Ke pasar, batukar, saranjah beca mati. Hikmatnya ambil. Kasihan sidin jar, mati bini sidin. Kan? Datang urang nang anu, SKP. Pian mau lah ya kawin lawan ulun? Man, napa ada? Mau jar. Mau ai, mau ai. Napa ikam? Gampangan. Ini nah bahinak ngalih. Ujar dokter, sesak aja. Ujar nasi kuningnya, sesak kah? Sesak. Lawan sesak sama aja lah. Ujar sesaknya ngalih bahinak. Kenapa jadi sesak? Maag aja. Jadi gas nang di bawah naik ke atas. Gas ja selalunya bahasa kita tu angin. Wahini gas ja. Kalau kita tu lah mun gas tu kan malajui motor. Aduh. Ini maag ja sekalinya. Agar kita tu kan ulu hati. Ini maag ja wahini. Lawan cairan ja. Ini masam nang di talinga ni nah. Nah, kosong, kosong. Cairan, Pak, jar sudah menumpuk. Napa aja penyakit nang di talinga tu, jar inya menyangkut itu ja nah. Penyakit napa aja, apalagi mun bini-bini balawas ni mandak dikit. Cucuk lawan liur. Kada akan keluar pang, jadi dibawa tu ja. Kisah dokter aku ni. Cairan sudah menumpuk ja. Jadi naik ke atas cairan. Memang waktunya udah 3 hari sebelum cuci darah mesti kaya itu ja. Jadi waktu cuci darah kan ja ditarik cairan itu 3 atau 4 kilo. Habar di kampung, kasihan abah guru jar. Keluar nanah 4 liter jar. Tang di mana nanah keluar? Nyawa kan di sekolah. Kada nanah napa-napa, banyu. Darinya nanah, bilang di kampung manangisan babinian nang handak balaki sidin. Aduh. Mun handak balaki lawan guru dari ja nah. Bibir seksi, senyumnya hebat. Malawan aja lawan Betty Lapia. Minta kabaikan dunia akhirat, minta jauhakan bala dunia. Nah, jadi pabila TV di rumah hilang tu bala, bala dihilangakan Tuhan. Kawan minta jua, lamun kawan salah cagar manjadi bala lawan kita, dipisah Tuhan, ampih bakawan kita. Ada kena urang nang kita tu kada katuju dikawalinya, sakalinya nang itu nang manfaat, karena itu nang jadi kabaikan. Jadi nang baik datangan, nang kada baik bukahan. Itu tah hasil daripada mana? Hasil daripada urang nang maamalakan tujuan makrifat nang Tuhan basifat muridun. Aja itu dulu, jangan tapi dibuka bungkas banar dulu di dalamnya, dan luar-luarnya aja dulu kita. Insya Allah mudah-mudahan mengerti. Jadi kalau iradat semalam, Allah menentukan, yang ditentukan Tuhan dua, nyaman dan sakit. Waktu nyaman syukur, waktu sakit sabar. Kalau muridun, dalilnya sama aja, cuma amalannya berdoa, minta kebaikan dunia akhirat dan minta hilangakan bala dunia akhirat. Minta dah. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Fatihah. والدينا وأمهاتنا وقرابتنا وذوي الحقوق علينا أجمعين وأصولهم وفروعهم وإلى أرواح جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات أن الله يعلي درجاتنا الجنة ويعيد علينا وعلى ذريتنا أجمعين من بركاتهم وأنوارهم وأسرارهم وعلومهم ونفحاتهم وخصوصياتهم وكراماتهم في الدين والدنيا والآخرة، وعلى نية أن الله يشفي مرضانا ومرضى المسلمين شفاء عاجلا لا يغادر بعده سقما ولا ألما. والمحسنين، توفقنا إلى كلمة الدين مع الإخلاص والصدق واليقين على هذه النية يا رب العالمين، وعلى كل ما نوى به السلف الصالح إلى حضرة النبي. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم. عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين. رضي الله عني وعنكم وعن جميع المسلمين. قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: من سلك طريقا يطلب فيه علما سهل الله له طريقا إلى الجنة، أو كما قال. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, barang siapa berjalan di satu jalan untuk menuntut ilmu agama, maka Allah Ta'ala memudahkan khusus bagi orang-orang itu masuk surga. Salah satu jalan untuk menuju surga bi ghairi hisab, yaitu menuntut ilmu sampai mati. Menuntut ilmu itu dengan tiga daripada perkara yang disebut dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Kun aliman, au muta'alliman, au mustami'an, au muhibban, wala takun khamisan fatahlik." Jadilah seorang guru atau murid atau pendengar atau pencinta. Jangan yang kelima, maka kamu binasa. Empat golongan ini termasuk menuntut ilmu. Gurunya, muridnya, yang mendengar banar aja, kada berkitab, lawan nang manulungi, membantu atas terselenggaranya majelis ilmu itu. Baik membantu dengan duit atau dengan awak. Bupati kita nih menulungi memperbaiki, membagusi jalanan nang di sekeliling Sekumpul ini. Bupatinya garing. Nah, kita doakan mudah-mudahan lamun bagus, baik, baik. Mun bagus, baik, baik. Minta tuh. Nyaman kalau tadi berjalan di hadapan sini. Wah, kananakan-kananakan orang tuha ada jua pang nang kada mau diaspal. Ada, ulun jangan diaspal aja. Namun awak nang diaspal, hancur ya. Malam tadi aku bajalan kuliling. Jadi marasai nang baaspal dasar nyaman, nang masih balobak-lobak dasar gadabakan jua motor. Bajalan malam tadi memeriksa gawian nang Allah Ta'ala perantara bupati. Kalau Sayyidina Umar radhiyallahu anhu saban malam bajalan tanpa pengawal, tapi senjata tetap ada di awak sidin, pedang. Jalan mana setret-setret nang kada bagus, sidin sorang nang mengetahuinya. Kadada laporan pembakal. Jadi sidin perbaiki jalanan itu. Nang mana ada urang-urang kalaparan, bulik sidin ke rumah, ambilakan sidin gandum, ganjur sidin, ketok sidin rumahnya. Saban malam, ujar Sayyidina Umar, macam apa aku handak guring siang, karena begawi di kantor, macam apa guring malam, lamun meneliti keadaan rakyatku nang di dalam rumah masing-masing. Ngalih mencari jalan guring di antara keduanya. Begitulah urang nang bujur-bujur pajabat. Kalau guru nang bujur-bujur memperhatikan muridnya, bagaimana caranya murid supaya cepat mengerti, bagaimana Bagaimana supaya murid jangan ke situ kemari dan lain-lain lagi. Guru nang bujur-bujur guru selalu fokus pikirannya itu kepada muridnya. Pemerintah kepada kesejahteraan rakyatnya. Apabila pemerintah dengan guru seperti itu, maka rakyat menjadi bagus. Apabila kada, rakyat menjadi susah, menjadi fakir miskin. صنفان من الناس إذا صلحا صلح جميع الناس، وإذا فسدا فسد جميع الناس، أو كما قال، العلماء والأمراء. Itu di antara dalilnya. Jadi di sini ada pejabat, di sini ada urang nang jadi guru agama. Terserah lawan nang berdua inilah, mau dibawa ke mana masyarakat ini. Mau dibawa ke surga kah? Mau dibawa ke neraka kah? Itu tugas ulama dan tugas pemerintah membawa masyarakat ke mana. Kalau ulama dengan pemerintah, pemerintah menurut akan fatwa ulama, berarti saiya sakata. Ulama mengatakan haram, pemerintah mencegah. Ulama mengatakan gawi, pemerintah membantu. Insya Allah, rakyat akan menjadi sejahtera dan bagus. Tapi kalau sudah umara atau pejabat itu jahat sangka, buruk sangka, curiga terhadap ulama, dan ulamanya menjilat kepada pemerintah, maka rakyatnya yang sengsara. Naudzubillah min dzalik. Semoga kita semua dan zuriat kita sampai hari kiamat menjadi orang yang masuk surga mudah. Artinya, semua zuriat kita hobi menuntut ilmu, baik mengajar maupun berkitab, maupun mendengar, maupun mencinta atau pembantu. Pembantu ulun Haji Mailani sakit keras di Rumah Sakit Sari Mulia. Itu urang nang bujur-bujur membantu sesuai dengan adab yang ada di Quran dan di hadis. Jadi barang siapa memusuhi atau menyambati Haji Mailani, langsung sama lawan menyambat memusuhi ulun. Urusannya lawan Rasulullah, bukan lawan ulun, lawan Haji Mailani. Urusannya lawan Rasulullah. Dia berhubungan dengan Rasulullah. Bagaimana dia terhadap Rasulullah nantinya di akhirat. Karena kita berdua ini berjuang, satu dengan ilmu, satu dengan harta. Bi amwalikum Haji Mailani, wa anfusikum ulun. Di rumah mulai Jumat tadi sampai isuk seminggu. Rencana 41 hari membaca Yasin dengan doa selamat, khusus mendoakan Haji Mailani supaya inya sembuh dari penyakitnya. Dan pemakanan kurangnya 41 ikung. Saban hari di rumah. Tanda kita bersahabat, nang bujur-bujur sahabat. Apalagi murid apabila merasa bujur bisi guru, handaknya masing-masing bekumpulan mendoakan guru, membaca Yasin dan salatan kamilah 11. Tapi kalau kada maanggap guru, maka kada tapi mendoakan dan kada tapi membacakan Yasin gasan kesembuhan gurunya. Memang kalau menuntut ilmu banyak, tapi nang menyayangi guru sedikit. Nang sayang lawan guru itu sedikit. Memang sudah nang kaya itu tulisannya. Di zaman Rasulullah aja ada nang kafir, ada nang munafik. Kalau urang kafir jelas sudah kada umpat di majelis Nabi. Kalau urang munafik ini umpat, tapi kada membantu. Bahkan kalau urusan nang nyaman inya umpat, urusan nang sakit inya batinggal. Ringkasnya, kalau urusan kaluar duit, urang munafik kada hakun. Kalau cagar dapat duit, inya katuju. Itu di zaman Rasulullah. Di zaman kita sama. Ada golongan kafir, yaitu nang kada umpat. Ada golongan munafik, umpat, tapi nang nyamannya, nang sakitnya kada hakun. Semua Allah Ta'ala akan membalas masing-masing. Si kafir dibalas Tuhan atas kekafirannya, si munafik dibalas atas kemunafikannya, si muslim dan mukmin dibalas atas keislaman dan keimanannya. Masuk kepada sifat yang wajib bagi Allah Subhanahu wa Ta'ala dan kita fardu ain meyakinkannya masing-masing mulai balig berakal, yaitu alimun, artinya yang mengetahui, maka mustahil yang jahil. Kita bersyukur kepada Allah karena kita mempunyai seorang Tuhan yang bersangatan alim. Seluruh sesuatu tidak ada yang tidak diketahuinya. Begitulah Tuhan kita. Kalau bini-bini telah balaki urang alim, kadada nang paling alim di Martapura kecuali si laki-laki nitu. Bini-bini itu nang ampun laki, uma ngaran are atawa gembira hati si bini-bini itu siang malam luar biasa. Karena inya dapat anugerah laki nang paling alim di seluruh Martapura. Kada urang ampunnya, inya. Itu hanya sebagai misal. Ini Allah Ta'ala paling alim daripada segala nang alim. Ampunnya kita. Tinggal kita aja lagi merasa sugihkah beisi Tuhan nang kaitu, atawa kita ini merasa biasa-biasa. Karena orang munafik itu walau bisi Tuhan nang luar biasa, perasaannya itu biasa-biasa aja. Tapi kalau orang beriman, bisi Tuhan nang luar biasa, gembira, tambah hari tambah gembira, tambah sehari tambah gembira. Nah, di sini kita bisa mengukur diri masing-masing. Kita sudah balig, kita kada gegilaan, diukur. Bisi Tuhan Allah Ta'ala nang alim babanaran. Gembira kah hati kada kah? Nang kabanyakannya urang munafik gembira bisi harta, bisi pangkat, bisi bini, bisi kulawarga, bisi kesehatan. Munafik semuanya itu dah. Munafik pabilanya sudah sehat, tatawa, artinya imung. Pabila sudah beduit, imung. Pangkatnya tinggi, imung. Kulawarga banyak, imung. Itu munafik tak. Tapi kalau urang baiman, walau tidak punya keluarga, walau sakit, walau susah, walau kada bapangkat, tapi bisi Allah Ta'ala labih himung daripada urang munafik tadi. Walladzina amanu asyaddu hubban lillah. Zuyyina linnas, munafik, hubbus syahawat minan nisa wal banin wal qanatiril muqantarah minadz dzahab wal fiddah wal khailil musawwamah wal an'ami wal harth, dzalika mata'ul hayatid dunya. Di dalam ayat lain, walladzina amanu asyaddu hubban lillah. Itu perbedaannya. Ini menuntut ilmu, bahanu datang saja, bahanu hilang. Bahanu datang, bahanu hilang. Maka datang tu pulang pas kana sorot, waktu hilang kan kana sorot jua. Kada panyupan ngarannya sifat. Urang mun handak kana sorot tu datang terus-terusan, jangan bawayah. Sakahandak inya manuntut ilmu, handak datang-datang, kada kada. Macam apa handak bahubung berkat dari saurang kapada Rasulullah? Berkat itu datangnya di istiqamah. Istiqamah itu rutin. Jangankan Mendangarnya rutin, duduknya harus rutin. Jangan bahanu di sini duduk, bahanu baalih pulang kamari duduk. Jangan. Haitsuma tastaqim yuqaddir lakallahu najahan fi ghabiril azman. Wa an law istaqamu 'ala tariqah la asqainakum ma'an ghadaqa. Ini napa? Bahanu ada, bahanu kadada, duduknya bahanu di sini, bahanu di sini. Nah, itu karena kita kada balajar adab. Di sini, man la lahu adab fahuwa dab. Siapa kada belajar adab, maka itu adalah binatang. Aku handak batakun lawan urang nang tahu di sini lah. Kalau urang handak menonton sepak bola luar negeri itu nah, atau urang handak menonton tinju dunia, satu karcis untuk masuk ke majelis itu bayarannya berapa? Kalau duit kita itu 50 juta. Itu pun kelas nang paling di belakang. Ikam handak tahu. Di ruangan tinju dan ruangan sepak bola itu 50 juta karcis nang di belakang. Kalau kita handak masuk surga bighairi hisab, kada wani mangaluarakan duit 50 juta, kalah lawan urang kafir. Adakah terpikir umat Nabi Muhammad nang kaya itu? Menggunakan duit untuk masuk surga kada bahisab. Kada sayang. Sebab Tuhan menghurupi duit kita itu dengan surga. Innallaha ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul jannah. Nah, di sinilah hadis Nabi nang kita perhatikan. Al-bakhilu aduwwullah walau kana aliman. Urang nang apik itu musuh Allah walaupun jadi guru. Was-sakhiyyu habibullah walau kana jahilan. Urang nang murahan itu kakasih Allah walaupun bungul. Nah. Cagar masuk surga kada bahisab, kada wani mangaluarakan 50 juta. Lihat urang kafir, handak menonton tinju saronde aja, manyarabah, bubar ya sudah. Kalu pang manyasal, 50 ribu kaluar sakadanya. Kena munnya main pulang 2 bulan akan datang, nukar pulang karcis. Beberapa kali tinju dunia nang kaya itu. Saurang sakali saumur hidup handak masuk surga kada bahisab, bayarannya 50 ribu, ya tak kada hakun. Mun kawa ja anu, 5 rupiah haja tah karcisnya. Atau bagepeng perai. Makannya dua piring. Kada, perbedaan antara nafsu dengan akal. Orang yang berakal yaitu orang yang beriman. Ya kan? Sebab akal diserahkan kepada orang yang beriman. Karena adanya akal, orang itu menjadi mukmin. Akal itu nur yang dijadikan Allah, ditaruhnya ke dalam hati seseorang, maka seseorang itu disebut mukmin. Jadi kita ringkasakan aja, akal itu adalah iman. Iman adalah akal. Adapun nafsu, ya yang tadi. Sudah tahu aja ini khasiatnya masuk surga kada bahisab. Kenapa duit kada mau dikeluarkan 50 juta? Urang nang banafsu wani 50 juta untuk menonton sepak bola dan tinju. Nah, di sini kita maukur kita ini baiman kah atau banafsu kah? Masing-masing aja lagi, sebab kita ini kubur pun masing-masing. Kita kubur masing-masing. Guru Seman dikubur sidin, aku dikubur aku. Masing-masing, kada boleh sabuah kubur badua. Masing-masing aja kita. Nang hari ini warisan dari Rasulullah dibagi-bagi di majelis ini. Terserah handak maambil warisan kada digunakan atawa maambil serta memakainya warisan tadi. Ada urang nang dapat warisan rumah kada didiaminya, ada nang dapat warisan harta kada digunakannya, ada nang dapat warisan pakaian kada dipakainya. Itu misal. Ada nang dapat warisan ilmu kada dipakainya. Di antara ilmu, perbedaan antara akal dengan nafsu. Kalau akal wani 50 juta untuk masuk surga kada berhisab bayarannya. Apalagi Quran menyatakan, "Idza najaitumur rasul faqaddimu baina yaday najwakum sadaqah." Sadaqahnya itu diatur oleh Quran, "Alal musi'i qadaru wa alal muqtiri qadaru." Sesuaikan dengan kasugihan masing-masing. Urang sugih handak masuk surga, banyak-banyak membari. Urang susah handak masuk surga, sakadar kasusahannya. Surga pun balain. Lamunnya murah duitnya, murah jua napanya. Rumahnya itu kan buruk. Lamun rumahnya hanyar, larang harganya, nang kaya itu jua. Tapi sama dia bisi rumah, tapi balain-lain. Handak masuk surga kada bahisab, gratis. Kamana maandak akal? Itu nafsu balaka. Ada pulang nang artinya urang mengamalakan ayat ini, "Fabidza hajak najaitumur rasul faqaddimu lana sadaqah, alal musi'i qadaru muqtir qadaruh, khudz min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum." Amal ayat-ayat itu, urang nang mengamalakan ayat itu, bah jar itu jar maambil anu ilmu batarif, pabila kada sampai tarifnya kada kawa maambil ilmu itu di situ. Anu, daripada bungulnya. Coba bandingakan dengan urang nang menonton sepak bola lawan apa tadi, tinju aja. Jadi sorong sudah kada maamalakan sodakoh harta, urang nang maamalakan disambati pulang darah. Sudah sorong kada mamakai, urang nang mamakai disambati pulang, tasambati Quran. Guru maambil hadiah itu, "Khudz min amwalihim sadaqatan." Ayatnya. Pahamlah? Nang manyampaiakan pabila handak, sasuaiakan nyawa mambari dengan kasugihan nyawa, alal musi'i qadaru wa alal muqtiri qadaru. Lamun handak badapat, jangan tangan 10, idza najaitumur rasul faqaddimu lana sadaqah. Sasuaiakan sadaqahnya dengan kasugihannya. Ada nang manyampaiakan nang kaya itu, bah, itu jar ngarannya memeras. Hah? Jadi di sini kita tahu sudah bahwa zaman sekarang Al-Quran sudah ditinggalkan oleh masyarakat kebanyakannya sudah. Jadi urang nang mamakai Quran dianggapnya ganjil. Sesuai aku ingat bahari kita belajar tasawuf, guru malajari itu, "Hadzal zaman al-haqqu mardudun bi ajmu'ihi wal batilu maqbulun ghairu mardudi." Guruku bahari membaca kasidah itu. "Hadzal zaman al-haqqu mardudun bi ajmu'ihi." Zaman kita ini yang benar itu dimusuhi orang keseluruhannya. Wal batilu, nang salah dan sasat, maqbulun ghairu mardudi. Tidak ada satu pun nang mencegah dan menolaknya. Cocok lawan liur urang banyak. Ayo. Tempat-tempat mungkar dan maksiat baik tempat riba maupun lacur maupun tempat judi, mana ada orang nang membasminya, ada jua pang nang mulai timbul sudah. Ngarannya garu sikat. Panderanya inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Aku hari Senayan tadi tuntung cuci darah bulik. Polisi di hadapan, kada diheraninya polisi kok. Nyut, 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 trit. Nyut, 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 trit, kada diheraninya. Jarku urang mati kah itu? Innalillah, biasanya itu baik, iya, ngaran garu sikat jar. Mandua puluh motornya, motornya kasian ikam. Derodok, derodok. Isinya hibak lawan garu sikat. Bah, lamun kita kagatalan lah, ambil sikat digaru. Kada diheraninya, polisi kada diheraninya. Polisi pintar, diparakinya supir, tu abah guru di belakang. Langsung handak gugur. Motornya berataan, nah, baka pinggir handak gugur berataan. Nah, kalinya hanyar tahu, nang di belakang ini kumandan garu sikat. Garu sikat nang ada di sini, nang jaga di parkir-parkir. Nah, itu. Ada garu sikat nang kada jaga di parkir, datang kada satahu lawan nang di sini. Nang di parkir ini menjaga rahat maintipakan maling, maling sepeda motor. Datang garu sikat nang lain, dikiranya nang ini handak betuntan, pukulnya kena, nang ini bangun mukul pulang kena. Nyawa murid siapa? Murid guru. Nyawa murid guru jua. Sama kebalnya. Tapi kena jua, balum jagau. Nang ngaran jagau, garu sikatnya kada kena. Nang ngaran bujur-bujur jagau, urang kasih sayang lawan kita. Kita handak maacap, baluman lagi kita turun, tuntung sudah acap, urang nang maacapakan. Jukung kita handak dibabaiki, diangkat, balum lagi masang tapih, masang salawar, handak maangkat jukung, sudah jukungnya urang nang maangkatakan. Kalau saraba urang, itu nang jagau. Nah, itu. Kalau masih bacampur saurang, kurang jagaunya. Ini hari ini aku jadi kumandan garu sikat. Isuk aku ka Banjar pulang cuci darah. Hati-hati, nang innalillah tu bakal ke pinggir lah. Jangan dihalangi lagi. Manggatar ulun Guru Bakria kan melihat motornya tu geruduk-geruduk. Dalam hati nang 21 motor ni munnya sikung aja nang macet, motornya tarujuk nang di belakangnya merujuk. Kada batahan lagi, dasar inya sorang menyikat dirinya. Alhamdulillah salamat aja. Seikung di antara itu kan aku mesangi kada nang mesangnya. Dasar sikat bujur garunya. Paguruan kada dimesangi sedang lah. Tu ngarannya di dalam tugas. Panderanya itu ada mati kurung kematian, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bah, itu manakutan banar itu. Mun sampat datang inna lillahi kada takutan jua urang nang maksiat itu, sadang sudah. Inna lillah. Tulisannya, siapakah nang memberikan informasi itu? Isuk abah dicucuk pulang. Doakanlah, mudahan urat-urat nang dicucuk bakas sambahyang tadi bisa diulang. Jangan sampai terjadi apa, kegagalan. Mudah-mudahan isuk dicuci. Kena hari Rabu cuci pulang. Tangan kiri sudah kembali bagaimana asal. Sudah. Alhamdulillah. Doakan abah, doakan Haji Mailani. Jadi jar ulun Mailani, mun ada urang macam-macam suar nang sumbang lawan ikam, ikam itu nang kaya urang jaga gawang kah? Bakapinggiran kita. Jadi lamun ada nang marujuk, tarujuk gawang, nang bincul siapa? Inya. Jangan saurang mahadapi nyata, bakabuncu mintu nah. Rasulullah nang dikamukaakan. Jadi urang tu manyambati Rasulullah, urang tu mahina Rasulullah, urang mamadahkan Rasulullah memeras. Khudz min amwalihim tu kepada Rasulullah ayatnya. Idza najaitumur rasul kepada sahabat. Handak bapander aja lawan Rasul, jangan kada memberi hadiah. Jangan gratis, tidak ada masalah gratis. Quran tu banyak, rubba talin lil Quran, wal Quran yal'anu. Kada sedikit urang nang membaca Quran, Quran itu mengutuk dirinya, inya kada memakai. Urang nang memakai dihina pulang. Di rumah sakit sidin mulai hari malam Ahad, jarku angkat bawa ke rumah sakit malam Ahad itu, tambah darah. Inya terkena barah di sini paru-paru kiri, sini paru-paru kanan, di tengah-tengah di atas ini ada barah. Lamun dokter memadahkan kanker, barah, barah itu kan ada butuh nanah, butuh nanahnya itu ya akar. Nah, itu pecah barahnya sudah, tinggal lukanya lagi nang balum. Nah, paru-parunya itu sebelah hirang karena inya perokok berat. Barahnya pecah sudah, kasiannya. Bisukan tadi ditelepon, dilocoi, ingat pinandu ja lawan bini ja kok. Tetawa inya, dan berarti mun tetawa lambat aja mati lagi. Nya biasa urang nang handak mati itu kada pinandu lagi. Abahnya, ya. Kada pinandu lagi. Bini kada pinandu lagi. Mun aja ditakuni pinandu ja lawan bini, tetawa. Munnya tetawa dah mati, lambat aja mati lagi. Kalau Habib Husin Barakbah lain, kinum banyu unda. Apabila nyawa mau meminum, kada mati nyawa. Itu tadi masalahnya tadi. Perbedaan antara nafsu lawan akal. Urang handak menonton dunia aja, wani mangaluarakan duit 50 juta. Nah, handak masuk surga kada bahisab, lagu nang bepere-pere aja. Nah, 3 minggu lagi kita masuk surgaan pulang, bamakanan pulang. Nah, mudahan babanyak nang tukang makaninya. Sebulan sekali sabarnya. Ini kada bapintaan kada. Bah, bapintaan Allah Ta'ala tahu aja. Allah Ta'ala tahu aja, hasbi min su'ali ilmu biharu. Anittabi' millata Ibrahima. Fattabi'u millata abikum Ibrahim. Ujar Imam Ghazali, "Fattishin nasa tajidhum aqariba." Manusia di zaman sekarang kalau kita periksa, samunyaannya persis kala nang manyangah. Bukan kawan, kala manyangah pulang. Mun kita bakakawanan zaman sekarang, bilang handak diigutinya aja. Bilang handak kena wisanya aja kita. Matinya Imam Ghazali sumbahyang sidin di atas satoh, maikut imam nang di dalam masjid. Tatap sidin berjamaah jua. Padahal sidin di atas satoh rumah, maikut lawan imam nang di masjid. Dalilnya alimun, yaitu dalil sifat ilmu adanya. Wallahu bikulli syai'in alim. Bermula Allah Ta'ala mengetahui dengan semua sesuatu. Nang wajib diketahuinya, nang mustahil pang, nang harus. Alimun bikulli syai'. Kadada sesuatu nang kada dikatahui Tuhan. Dalam, luar dikatahui Tuhan semuanya. Ayo pang. Aku tahu ai. Wanilah maling nyimpan semalam? Kada wani, jar maling, sidin bangun aja. Padahal sidin guring. Cuma sidin migau, asalnya ninto. Ini musim maling, urangnya sugih, datang ke guru. Guru, bari ulun amalan supaya jangan sampai kahilangan. Jar guru, ninto aja nyawa. Bila sudah handak guring, baca rancak-rancak. Aku tahu ai. Urang nang ngaran indah kahilangan, bah barabah lo maamalkan ja, aku tahu ai, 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 aku tahu ai. Sampai guring, taigau-igau, aku tahu ai, babalik. Maling datang, bah jar maling, bangun aja urangnya lagi. Sunyi, bagamat pulang maling, babalik sidin, aku tahu ai. Guru agama apabila ingat aku tahu ai, kada wani manyimpan nang benar. Sedikit pun yang benar kada wani menyimpan. Semua disampaikan. Walau jiwa taruhannya. Qulil haq walau ala nafsik. Asal ingat, aku tahu ai. Kalau inya kada ingat aku tahu ai, takutan menyampaiakan nang benar. Takutannya macam-macam ai. Kada wani managur nang benar, kada wani, napa nang salah. Karena takutan. Padahal aku tahu ai. Urang sugih apik, aku tahu ai. Kada wani inya menyembunyikan sifat bakhil di dalam hatinya. Karena Tuhan tahu di hatinya ini ada bakhil dan ini. Tuhan tahu, biar inya bapadah pamurah, lamun dasar engken, Tuhan tahu aja. Apa arti Tuhan tahu? Tuhan mambalas. Nah, itu. Inggan situ nang kawa dipender lawan muntung. Arti Tuhan tahu, mambalas. Urang nang engken dibalas Tuhan. Napa balasannya? Di antaranya nang disebut tadi, dimusuhi Allah. Jadi pangkatnya tu napa? Musuh napa? Musuh Allah, kada gampangan musuh Allah. Walau inya jadi guru agama. Apalagi sudah bungul tadahulu, engken pulang. Musuh Allah. Mudahan anak bini kita nih jangan menjadi musuh Allah. Nya ada jua nang laki pamurah, nang bini apik. Ada nang laki pamurah, nang bini apik. Jaka nang laki talah mambagi-bagi pakaian, nang bini tukang bagiakan aja. Kalu pang manuruti dasar nang labihan, nah, dibagi-bagi jua. Banyaknya kulawarga nang susah kada tapi bisi pakaian. Saurang di rumah batatangah lamari pakaian nang kada tapakai. Kuning, ya kada babariakan pang, nang kuning-kuning sudah tah panggulunya. Ini kada. Sakali mau nang kuning-kuning nitu dijual pulang di pasar. Rombengan. Sadang kalu tah. Sadang. Lamun bisi bini nang kaitu, ya dimapa-mapakan apalagi kam tahu ai. Mun aku tu bapikir kalu handak manambahi aja pulang. Apa aku pang lah tahu ai ikam. Nya resikonya masing-masing. Anu ngalih banar lamun siwah. Kaliangan tu kan ada siwah, dara arti siwah itu barat sebelah, sebelah sini nah. Anu kertas minyak, nang sebelah sininya kertas nang biasa. Kada mau jalan, nah mereng terus inya barat sebelah. Nang kaitulah lamun lakinya pamurah, bininya ape siwah. Jadi kaliangan ini jalannya mereng. Kada saiya, kada sapamanderan. Tapi lamun nang bininya pamurah, nang lakinya pamurah, iya nang siang malam bisi tamu nang ai. Kada bulih bulik tamu kecuali makan. Karena nang laki maunjuk duit, nang bini bagawi-gawi memberi makan tamu. Nah, itu saiya sakata. Saiya sakata. Lamun nang laki maunjuk duit, nang bini, noh, lawan napa ngarannya? Lawan gincu. Duduk aja bini tu, noh, mahadapi tamu. Lawan kipas, noh. Bagawi kada, duit kada kaluar. Nyurungi tamu kada apa kada, noh. Dah, sedang banar bisi bini kaya mun aku tu lah pikiran nambahi ja lalu. Tapi mun nambahi nang kadua, sama nang kaya itu jua, nah ya, iya ngarannya bala. Laki duitnya, bini bagagah bagawi. Jangan batakun tak mau. Iwak apa hari ini gasan tamu? Undang papai. Arti papai itu abahnya ai. Wahini kan nyambat abah ta pap, nyambat umanya ta mam. Ya, diunjuki duit, mam, apa pap. Hari ini iwaknya gasan tamu napa? Undang papai. Artinya iwak undang ja lah. Disurung ke tamu, napa ada tamu tu badahulu membuat dua cara membawa bulik. Undangnya ambil berkat. Ini bari makani urang bunyi harat, bari makani urang samunyaan, tapi dagingnya sakibit. Jadi ujar nang dapat nasi sabungkus, sasuapan nasi. Kalinya pang salumuan, iwaknya dilumu ja nah. Dilumu sasuap nasi. Daging mestinya dihiris salawi, sakilo tu irisan salawi, dihiris 75. Nang supan tuan guru tahu kah? Pantar bisa kumpul nang baduit guru ja sarongonan. Asam janar siapa marasa benar. Siapa apik musuh Allah. Man lam yudhhi fala yaqrabanna masjidana hadza. Siapa apik kada bulih baparak lawan masjid unda nang naya. Ujar Nabi. Nabi tu urang Ulu Sungai kah jar? Kada, nang mangesahakan bahasa Ulu Sungai nang naya. Isuk Jumat, Sabtu, Ahad, perai. Ahad durinya perai, Ahad akan datangnya. Kira-kira katupat kandangan aja lah. Atau nasi, iwaknya iwak. Kada nang nyaman iwaknya anu, wadi sapat. Daripada dibuka sapat tikong. Pendeknya nang maulah wadi sapat kiamat nih, semingguan maulah. Kada jua daging nang mestinya sekilo 25 karatannya diulah 75. Napa ada? Iya banar. Butuh warik. Nasinya paling banyakan, iwaknya kaya butuh warik. Ya kaya butuh onta ada jua. Guru nang supan tahu kah? Dipadahakan bari makani urang, tia kada cukup iwaknya, padahakan kada bari makani, tia ada nasinya, jadi ngaran itu alang-alang tandon. Ini madahakan nang sabujurannya kah, ya kan? Sakira nang sapala jua urang makan kah. Nang mamakan pang pulang, lamun sudah tahu aja kah kada mayu. Nah, sabungkus dibagi baampat. Ini sudah tahu aja kada mayu, masing-masing mambawa bulik sabungkus sorang, maginnya kada mayu. Nah, jadi ngarannya sama kaduanya kena. Sasuap makanan dibalas lebih dari basadakah sagunung Uhud amas. Mun urang bujur-bujur warisan Nabi ini dipakainya, nang sugih-sugih itu mangaluarakan duit rami banar, 5 juta saurang aja, kurangnya 100 berapa? Hah? Satangah miliar? Ayo ikam. Kada gagampangan, bisa caka daging nang kaya kapala sayatannya. Tapi nang ngalih mancari mau, mau nang ngalih dicari. 5 juta aja sabulan sakali. Urang lihatilah. 50 juta sakali tamparan habis. Aduh, dasar pakai nang iyanya, bukan hanya ilmu nang didangar. Quran menyatakan, "La khaira fi katsirin minhum illa man amara bi shadaqah." Adalah keluar dari Quran? Kada ada. Bah, macam apa mun sudah bisi Tuhan tadi nang alim babanaran, kadada nang kada dikatahui sidin. Kita sakit parut, sidin tahu. Ya kan? Kita ria, sidin tahu. Kita ikhlas, sidin tahu. Lamun sidin tahu, wa kafa billahi alima, wa kafa billahi syahida. Kada usah lagi ya kita bahabar-habar ka lain. Nang unda basadakah sakian, unda sumbahyang sakian, unda puasa sakian, unda manulungi urang sakian, unda mambantu urang sakian. Kada usah, sabab Tuhan sudah tahu cukup. Kada usah lagi minta katahui lawan nang lain. Pabila minta katahui nang lain, itu nang ngaran ria. Han, di sini dereta. Urang nang ria itu kada cukup lamun Tuhan aja nang tahu. Handak ditambah lagi dengan nang lain huruf ataf. Wa kafa billahi aliman wa ghairahu. Kada mau Tuhan aja nang tahu. Handak bahabar ka lain pulang. Tapi kalau urang nang alim bujur-bujur Tuhan bersifat ilmu, asal Tuhan nang tahu, cukup sudah. Kada perlu memberitahu ke urang lain. Misalnya kita kasusahan, cukup Tuhan nang tahu kasusahanku. Kada perlu bahabar lawan siapapun. Kalau istilah arwah ayah, jangan sampai lalat mencium bau kasusahan kita, apalagi manusia. Itu daripada saking urangnya makrifat kepada Tuhan nang mengetahui keadaan saurang susah banar. Lamunnya kaya, munnya kada kaya itu, iya kah? Sedikit aja sandal hilang nang buruk jua, ya kah, samasjidan tahu. Diumumakan di masjid, si anu dan si anu kehilangan sandal buruk. Siapa mendapatnya, anjurakan ke petugas, akan dibari hadiah, yaitu basalaman. Dapat musibah cukup Tuhan nang tahu. Manusia tapaling rajin. Badapat musibah, habis tuan guru tahu sembahyang hajat. Badapat untung, sunyi. Ujar guru, "Assalamualaikum." "Salam," jar. Ujar guru, "Assalamualaikum." "Salam," jar. Tapi datang belayar, lawas keluar, jar. Ada jua ka Bojong, bebayar aja, jar. Padahal setengah miliar. Lupa kacang, dari pamannya. Padahal guru memberi amalan, guru mendoakan tiap malam. Bah sudah bahasil sugih, kada ingat lagi lawan nang tukang doakan. Lupa kacang dari pamannya. Paman tu kan tukang tanam, tukang tanam kacang. Bah sudah alim, kada ingat lagi lawan nang asal malajari. Man lam yasykurin nas, lam yasykurillah. Adalah keluar dari hadis? Adakah keluar dari Quran? Ya, tak ada ja nang kada katuju. Urang munafik memang kada katuju lawan Quran dan hadis. Jadi kita masukakan kalau sudah Tuhan tahu dapat musibah ranai-ranai. Dan ibadah jangan disebar-sebarkan. Cukup Tuhan aja nang tahu. Jangan dipameranakan ibadah. Maka patut bagi mukmin mu'takid bahwa ia senantiasa minta pertulungan daripada Allah Ta'ala di dalam tiap hal ahwalnya dan minta paliharakan daripada tiap-tiap kejahatan dunia dan akhirat adanya. Kalau sudah Tuhan tahu dan membalas, kita hanya minta lawan Allah, "Ya Allah, tulungilah segala hal ehwal hamba." Sebab hal ehwal kita dikatahui Allah. Misalnya kita sakit, tahu kada Tuhan? Ya kah? Nah, minta, "Ya Allah, pian tahu ulun sakit, tulungi." Kita kada baduit, Tuhan tahu kada? "Ya Allah, pian tahu aja nah ulun kada baduit," gitu artinya. Tulungi. Kita dimusuhi urang. Misalnya aku lawan Haji Mailani dimusuhi urang. Ya kan? Ingat, Tuhan tahu aja. Bah macam apa? "Ya Allah, pian tahu aja. Tulungi." Rabbi inni maghlubun fantasir. Ya Allah, ulun dimusuhi urang, pian aja lagi nang manulungi ulun. Pertama minta tulung lawan Allah pada setiap hal ehwal. Hal ehwal tu macam-macam. Ngaran hal ehwal tu sudah jadi bahasa kita. Tapi lawan Tuhan minta tulungnya, kada nang lawan guruntung waluh. Banyak kada baiwak di rumah, lalu maambil menyen. Udah tuh. Guruntung waluh, guruntung banar, tulungi cucu pian. Kada baiwak sudah saminggu. Tulungi. Bapa jua rupanya katurunan guruntung waluh, guruntung manuk, nang bamata sabigi. Ujar presiden ini lawan, ujar presiden lawan wapres, apa-apa keperluan abah, lapor aja sama saya, saya akan membantu sepenuhnya. Matiku Tuhan kada ini. Kalau bisa kok, nang itu nang ini minta melapor lawan nomor satu, nomor dua itu ada pernah. Malahan membangun langgar ini nah. Nah itu almarhumah munnya patut disambat Ibu Tin puluhan kali handak membantu bangunan langgar kita ini. Apa jawabanku? Saya membangun ini musala, duitnya labih dari cukup sekian. Kita bisi Tuhan, baapa manjilat-jilat lawan urang nang mati tadahulu pada kita? Prinsip minta tulung lawan Tuhan di dalam segala hal ehwal. Maajar, ya Allah, pian tahu aja. Tulungi ulun. Jadi imam, ya Allah, pian tahu, tulungi ulun. Tanpa pertolongan pian, kada kawa maajar, kada kawa jadi imam, kada kawa baca doa, kada kawa baca maulid, kada kawa baca burdah, sebagainya. Asal dipakai setiap hal ehwal, alimun, alimun. Sama tak? Alimun, alimun, sama. Ini kalau pamakaiannya ini, rasukannya ini nah, matinya ada gurunya nang murabbi marasuk, ada nang mursyid mambacaakan. Kalau mambacaakan, bah tuntung mambaca udah. Cara pamasukannya, mamakainya ini ngarannya murabbi. Pabila sudah dapat murabbi mursyid, kada boleh lagi mandangar pander urang lain. Usulan-usulan urang lain tu jangan diherani, karena urang lain dari guru kita tu banyak usul. Usul ini, usul ini, usul ini, usul ini, usul ini. Padahal urangnya bukan syekh kita, bukan murabbi kita, bukan mursyid kita. Itu ngarannya min syarril waswasil khannas. Alladzi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Taumbang-ambing. Ada satu kisah. Orang sudah dibari Tuhan syekh murabbi mursyid, kemudian minta izin untuk bulik ka kampung. Babarapa orang, gurunya memberi izin. Nang satu bulik ka kampungnya malihat ada seorang ulama di kampungnya malihat nang gaib, nang di hati urang, nang dalam tanah, nang di atas langit. Lalu terpikir di hati si murid, "Oh, ulama nang di kampungku ni hebat pada guruku. Guruku kada kaya ini. Guruku kada malihat nang gaib." Nah, berubah kecintaannya lawan syekh murabbi mursyidnya, maka dicabut Tuhan seluruh ilmunya. Yang satu bulik ka kampung malihat ada ulama nang bisa bajalan di atas banyu. Tagaretek di hatinya, "Guruku kada bisa bajalan di atas banyu." Diambil Tuhan ilmu nang di hatinya karena mahinakan gurunya, mautamakan nang dilihat di kampung itu. Matinya, "Wa ja'alna ba'dakum li ba'din fitnah atasbiruna wa kana rabbuka basira." Yang satunya melihat ada seorang ulama sumbahyang antara langit dan bumi di hawa. Bagaretek di hatinya, "Guruku kada bisa nang kaya ini." Diambil semunyaan ilmu nang di dadanya. Karena mahinakan paguruan, gara-gara melihat nang ada berlainan daripada guru surang. Ada nang satunya duduk lawan ulama nang di kampung. Ulama tadi ke Makkah sejenak dan bulik sejenak. Bagaretek di hati si murid ini, "Guruku kada kawa bulik datang ke Makkah sakijip mata." Diambil jua semua ilmunya. Dan semuanya nang ampat ini ditulis menjadi panghuni naraka jahannam. Karena mahinakan waliyullah. "Man ada li waliyan faqad adantuhu bil harbi." Gara-gara melihat nang pina model-model nang kadada di awak diri paguruan saurang. Padahal sidin berapa tahun mauntenak saurang. Nah, itulah artinya ujian-ujian bagi orang yang menuju jalan Allah, sangat banyak rintangan dan ujiannya. Selain daripada minta tulung kepada Allah dari setiap hal ehwal, minta dipalihara oleh Allah dari kejahatan dunia serta akhirat. Sebab Tuhan tahu keadaan-keadaan itu nang wayahini Tuhan tahu, nang akan datang Tuhan tahu. Dunia Tuhan tahu, akhirat Tuhan tahu. Nang baik di dunia akhirat Tuhan tahu, nang jahat mintu nang bungul. Nang bungul ini minta tulungi setiap pekerjaan dan minta paliharaakan daripada semua kejahatan dunia dan akhirat. Itulah cara-cara amaliyah makrifat nang Tuhan bersifat alimun. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Al-Fatihah. صراط الذين أنعمت عليهم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. اللهم استر عيوب معلمي عنا ولا تذهب بركاتهم عنا. اللهم استر عيوب معلمي عنا ولا تذهب بركاتهم عنا. اللهم استر عيوب معلمي عنا ولا تذهب بركاتهم عنا. اللهم اجعلنا وذرياتنا من العلماء العاملين بعلمهم واحشرنا في زمرتهم من غير سابقة عذاب ولا حساب. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. ما شاء الله.